están? Espero que estén muy bien. Bienvenidos a un video más aquí en mi canal. Yo soy Jimmy Study Notes y en el video del día de hoy, como ya leyeron en la cajita de descripción del video, les voy a estar enseñando a hacer sus propios fidget toys caseros. Así es de que, bueno, sin más hablar, vamos a comenzar con el video del día de hoy. Para la primera idea vamos a estar necesitando una hoja de color. Tú puedes imprimir tu dibujo y vamos a hacer un squishy. Vamos a necesitar cinta, tijeras y relleno almohada. Si no tienes cinta, puedes utilizar papel contact o lo que tengas y encuentres más fácil en tu casa. Lo primero que tenemos que hacer será doblar nuestra hoja. Yo la doblé en 4 partes y de esas 4 partes solo voy a necesitar 2. Las voy a recortar y con un marcador voy a comenzar a hacerle el diseño. Yo lo hice súper fácil, tú lo puedes hacer como tú quieras. Yo lo que hice fue ponerle así como que circulitos por toda la hoja y bueno, hice prácticamente lo mismo en ambos lados. Una vez que ya los tenía, lo que hice fue ponerle cinta en ambos lados también. Algo así quedó y después lo que hice es pegarlos y recortar el exceso de cinta dejándolos como medio centímetro. Después lo que tienes que hacer es irle cortando y ya que le cortaste una de las partes del relleno, del squishy, perdón, la vas a meter el relleno. Y ya después para cerrarlo lo vas a poner cinta adhesiva o contact. Y bueno, a continuación les voy a dar unas tomas así para que escuchen lo relajante. Y bueno, algo así me quedaron. Yo hice uno fuera de cámara y me gustó mucho el resultado. Para la siguiente idea vamos a estar haciendo como otros fidget toys, que vamos a utilizar esas cuentitas que son para hacer tus pulseras. Y bueno, de ahí vamos a necesitar ligas para el cabello. Yo solo tenía estas negras, pero tú puedes escoger de colores que también están súper padres. Yo aquí ya tenía separadas las cuentitas que iba a utilizar y bueno, lo que vamos a hacer es agarrar una liga y la vamos a meter por el hoyito que queda en la cuenta, algo así como pueden estar observando, y vamos a hacer prácticamente lo mismo con todas las ligas y las cuentitas que tengamos. Ya tengas todas tus ligas y tus cuentas hechas, por así decirlo, vamos a hacer como una tipo pulsera. Lo que vamos a hacer es meterlas así como pueden observar entre los dedos y las vamos a estar haciendo, no sé cómo decirlo, pero la de abajo la vamos a pasar hacia arriba y vamos a hacer el mismo procedimiento hasta que tengamos el tamaño adecuado o el que ustedes quieran. Algo así me quedó. Y después lo que tenemos que hacer es hacer un nudo a la última liga para que no se desate. Y bueno, este fue el resultado final y la verdad me gustó mucho cómo quedó. La siguiente idea es, bueno, prácticamente tienes que agarrar una de las tapaderas que vienen en un jugo o algo y es pintarla y se escucha súper padre. Para la siguiente idea vamos a necesitar un pedacito de listón, resorte o lo que tú tengas. Yo en este caso utilicé listón y le vamos a hacer un nudo en la parte de abajo. Y una vez que ya tengas el nudito vamos a comenzar a meterle las cuentitas. Puedes utilizar el color que tú quieras, yo utilicé color verde. Y el chiste de esto es de que no le pongas muchas cuentitas, yo le puse creo que 6 o 5 más o menos. Y ya después de que las tengas les vas a hacer un nudo. Bueno, este fue el resultado final.
la siguiente idea vamos a necesitar globos. Yo utilicé estos que son como color pastel y un poco de slime. Lo primero que tenemos que hacer será inflar el globo, y una vez que esté inflado, bueno, este slime yo ya lo tenía, entonces como pueden observar está súper feo. Pero pues si tu slime no está feo, te recomiendo que lo pongas en una botella y de ahí sea más fácil rellenarlo. Y bueno, pues yo lo tuve que meter de poquito. Y bueno, pues tenemos que hacer prácticamente lo mismo. Después lo tenemos que enrollar y algo así queda nuestra bolita antiestrés. Bueno, pues para la siguiente idea vamos a necesitar Orbit, o no sé cómo las conozcan ustedes, pero son estas bolitas que creo que son de gel, que las pones en agua y crecen. Y bueno, lo que hice fue ponerlas en agua como yo creo que como 3-4 horas. No crecieron mucho, pero pues creo que sí quedaron bien. Después vamos a necesitar un globo y con ayuda, bueno, aquí como pueden observar, primero fui como que metiéndolas así directo al globo, pero yo les recomiendo que primero lo inflen y después con una botella los vayan a ir metiendo. Ven, aquí ya les explico más cómo está como en la situación y todo eso. Y después lo que hice fue inflar el globo, lo puse en la botella y como me sobraron Orbits hice 2 bolitas. Bueno, les quiero decir que quise combinar en este canal 2 cosas que me gustan mucho, que es así como cosas de StudyGraph y manualidades, así de que pues quise hacer mi canal un poco diferente a otros canales, que pues quise como que mezclar cosas de manualidades y cosas así como de StudyGraph. Bueno, este fue el resultado final. Y bueno, espero que les haya gustado este video. Si fue así, no olvides darle like, suscríbete